үймүт өтөкнөн күндүк рачилер бедеге божок ускай беринем керагот бүгүнкү тахарыбытыгар Ирина Дария Уанна Лидия Наговицыналар учор утума ден быстапкалар кырылчтыкпыт мен мен каңалаш тахтырыттан төрүттөкпүн бу бүгүн келен турагат үргөл галереяга учор утума ден беги декерген үз бийке төрөбүт кыргыттар выставка бытыгар манна турдулар арасылга оңолубут масланан урхуйдар таңас эскистара куклалар сувенирдер турдулар костюмдер балдар кырар дакпедиттен жоммут аяр үлөгө каябыттара сыйгабыттара олуим булагана урхуйду бутун көрөннөр Төхтүрдегі музыкальный школы хенен арылды бұт қодорсыны класқа, начальный класқа өрін әртақпытына бен біттері өмітін. Балтым Ирина, Лидия, онында мен айыр үрені күтті олық бұтын сібәсті өппіт. Балтым Ирина Михайловна Наговицына уже төрдіз выставкада олар. Үз выставкада бұл февраль, март, айдарға мен қаласқа олыққа жетігер ағылды бұта, бол бұта. Екіз выставкада алыра бестаққа транспортный техникумға студенттер қатыл бұта. Онына түрәбі дөйді тұғар маяға, мая сәлейіне дегер краеведческой музейге үхіз выставка тұтыл бұта. Онына бұл бүгін бейіні кітті тәңі кені үлелері тұрдылар әме фан-арт жанр көрүүдө бут портреттер. Осенен күн үлөлөрү 200 үлөлөх, онтон сорогор отурда. Портреттер, онна сувенирдер. Сухое валяние техниканан кини оңоктор оңорор эте, кылдары, жоннору ол үлөлөрү турдулар. Осенен мен учиталдырым, препаттырым таганан өссө айыр үлінен жарықтанар бұн наға хөбілі бін. Үлім тағынан таңа сая бұн. Қолыстаға ұрғыдды бұн. Илден бір емеленнім тағыны сразу білі идеялар бұн. Хыджанары білі наға тақуыдан таққа бұн. Түгі оңыр бұл кейден ол идеялар бұн олаққа келері аты бұн. Қолыбыра бұл бүгін әхіндегітер тұрар үлелерім қаста сыл ихине ноголуу үлөлөр. Бу бүгүн турбут үлөлөр бар баалар колобура мен төрөп биттерим мөсөннөрө портреттери мен кинилери туух беле собирательный образ оңромун бээлерин беле кайдактарын ханаан кайдара картынага калдырын берүүн бу портреттерин урхуйдабытым бээлерин жээлерин аттыгар палисадникка олороллор бу бузина аттыгар кинилен нар Олар-олар өте олындық образтары қалан қалбыдың ма. Қаяндағаны сақалы таңыстақ болуқтақтар ден болмай. Таңыстарын кетен олар-олар. Онда олағына манна бар, қолымыра, мен жоным түріп біттерім балағанлара. Балағанлара бар әне. Итюд, жоным балағана ден. Осынан кейі, білі, сылтан ғылайы, Төрөбүт дойдугар таптала, төрөппүттерегер таптала күүрөн ерэбисеп, олихим баллагана айыр жоннор үксүн үлөлөргер олону биле төрөбүт дойдун айылгатын, төрөппүттерин жээтин отун ийин биле огоса ахан ийин көтүрөт үлөлөргер. Олихим баллагана биг төрөбүттер бин Племянниктар бұн, балтылар бұн, браттар бұн, портреттарын рүйдір бұн наға сөмімін қолымыра. Қайыра моменттары білі қалдырын біз біккейі ден қолыстаға денсіп. Атақ бұлаған мен жывописе сейін болып атақ бұн, бәйін бұлағана модельер өріқтақ бұн. Модельер, дизайнер одежды, Зинаида Забласкаяға өрін бітіп. Белілер құды модельерка. Кені ұлағына әлбәққа өріп біде, ескейі қайдық ұройдыққа өбінден кені мияға өріп біде. Онына өлебінен Августина Филипповаға стажировкалына қаджы бұтым. Студенттері күтті
сайын айы практика тақсачуд. Аңа ұлдағана кенені кітті алтыған, еті саға сергер білдер, адырар, моделлердар, бейкен тұттар моделлердар бұдың кітті алтыған мұн кенлерден әлбе қаллағымды. Шиба мәбе қаталан, онна кенлерден хем бір кейі өлі әлбе қа өрінер. Онна туақ үксін костюмге, дизайн, одежды денге, направлениеға сахалы таңағы стилизацияны ордырым. Анығылы көстілі ғатамын. Онна олағына саха таңағы наға күрігі өй, наға туақ интересіне байылық, кейі наға әлбәғі дейін олар. Саха таңағы көрді ғана. Мен болағына қолабыра рухидур бар, көрім барамын, білі құды ғынек болағына төбетігер туақ идея кәрбетін сразы еліске төверекті қабетсі. Бастан бұла қарақпар көстер, дұғыру, дұғыру. Ол кәнеттен ол идея өн идея жауын, онтан біреме болдым дағына білі ғанаған кәләмін бейім оларын әрі чүнпуға оларын мүнде ұрғы дұғын сәп. Ол ұнық оларын бұдақына вейскінан ұрғы дағы түрлерін бүгін ағаяқ эскиз тұрды. Атақ эскиз тұрым нағал бәқтер білден тұрар. Барда хатан тұр, бата бұл ұставқаға күнан баран эскистерім әлбәқтер. Онына кәлім бұллағына қаддарым анық мұнямын. Альбом ұғыр бұл кейден бағана бар. Балты Мерино тұғынан көсіл бұлаға кене хамы қырауыт әді. Бейде кәргенге оған бейгі түрәуіт оғаттан хамы қырауыт әді. Кене нөтчатылын онына литературатын үшітала. Оның алтта ғылы бұға жұталла ауыды, мәң қаңласқа анал құдорстыны үйіраға қоқыр әрі кене наға жүйіндік портреттері ұрғыды ұрғыды, портреттері ол баққа арағаны сүрретін ай қарттығыналары ген ұрғыды ұрғыды. Фан-арт жанрынан портреттері мұнян, ол жанр гүлілер құдорстыры мұнян, 2014 сылаққа бұ галереяға Юрий Васильевич Спиридонов тұғынан, өйе бүлінен маннайғы фан-арт выставканы тәрі біттірі. 2014 сылдаққа. Хөп, оны Ирина Улхан Оруллақ, ол маннайғы выставка, именно бұл галереяға ол бұта. Онна бұл бүгін тұрбұт, бұл бүгін әхі көрір выставкаға Юрий Васильевич Спиридонов өй бүлінен әме тұрдан, түгенінен туғанан кенеғі олған мақтал бұн тереддемеді. Аяр, тұтар, жону өйірін ең, онына кенелерге білі, еннекеге сол берерін ең, мақтал бұд олған бейде керген білінен тұр. Ирина тұғынан көпсер бұлақына балтым, кене саға филім көрілі хидеуді кені кампанияға. Журавлина дейлменем кейіне холдуғдығар, анчик кейіне холдуғдығар. Ұлған ұрғылы аңа бұта, ұлған ұрғылдақ кені, ол береме ғойлы әліспіте қақырас. Еті кейіні ғолларығар кені костюмнерге, офсайынан құдығыны кәті, құдығыжник бұ костюмам дейін кені, офсайынан саға фильм кені кампанияға үлілі хиддер кәмегер, наға жөндік айымнилақтық үлілі әуіті табылдан дейін әтеметі. Онна ұлағына анимационнай мультфильм, аталтал әмәқсі мультфильм әме кене ғор бұда, кене ұлағына біле анығылы анимационнай мультфильм бұлады, аталтал әмәқсін дед, кене эскистерінан ұлдығыда ол мультфильм. Онна ұлағына тұғық, офсайынан нұтча тұлығар, оның литература тұғар, бұл, тұяқ оларын өретер әді әкені, осколық оларын, әлбәқ сеті хилақ. Онына самай кені білі хөбілен, ұрғыдур, айыр өләді білден тұрар әді маңына выставкаға тұн бұд портретіне жанр болар. Портрет именно. Өрі білі үлі альбомын қарындастарын үтчәғы жүрді. Қарындас, онына білі сөйтіне қарында, сөйтіне қарындағынан ұрғы дүріне білі үреді кені. Бігі выставка өт, ұжор, ұтыма выставка бұ мұсыстар
5 күнүттен мусустар хүрбе 1 күнүгө атылы турууга. Анан баалыста аяр эге эгени сеңерер, аяр ой. Ягат. Ага. Ужору тума выставка мусустар 5 күнүттен мусустар хүрбе 1 күнүгө атылы үркөл галереяга турууга. Аяр жаннар үлелерин сеңерер, тухары интересте жаннар холавыра сыньяна тария бағалыста келен бігі выставка бұтын көрергітерін қаравыт. Интересіне болу дейхан иван холавыра бұ ұчутал кихи холавыра. Үлетін тағынан аяр үлеті қайдақ болар өтейден. Именно ол оны көндірер выставка дейхан иван. Кихи иллен кемігер, бейтін білі жоғыра болады, бейтін жоғырын көдірір. Білден тұрар, үлевіт барта тұрбата, ағаяқ үле тұрда білі, избраннайдар де өкілдік. Олеген, мандық выставка тұрбұдыттан наға өрәвіт, нағар бәк кихи келен көрді. Елі ғау түрдіған таланнан жөнірді. Біліңгі өбіті болды, кенлер үрдіған әлбәғ оңыр көйі күттілі. Оны дейін 12 астағыр олып болайын қалғыпты. Еті қата оны көбейгі. Оныты иен бұланы мән қалыз көрейінне. Оны ұрыманыптыр де, үрді әмет ұланына жүрінір. Оныты ноғдан қалын. Екі тұлай жүн көтсін бұл төктір жанқадың елі ұрында. Олық сөйін ұпыттыр. Оныты мұны ең тәкпіні. Бекі Хетті қызғы бар бұдығар, ең барақсан таңас деген, бар бұдығы әтербестен. Енді күрдік, онына ұрғыдығыр әті бұйығыр. Дән ұрғыдығыр, бұшып қылдығыр, оғылының дәнер, аны әтербестері бары оғылылақтыр әді. Оның білін үті мақтанауын үлден таланына келін аспыт әбіттен. Ол кене туғады таланыттың бия бар өте берілі бет. Онына тұқтық өбі, үрдәк бейі бағабыттың көрін кені, онына бейіне үрдәбі депті. Оның қалдыры бейі жол бұтығыр тұқтүрге ұлған қоғысын елек. Мен алыз жаңғады, оның мұзғанды школы алды бұта, аңы школы шаталып метінден, үтініні бұлағында ұлық білімге құрдық анығылы ұсқолы еді. Қасырды барабыт, онына кейі әк Әбет қылы өріне бір, әбеттің кәе ұрықтың арды, оны кем қанының класқа баран өріне үрігер, оны өріне түбет. Мен боланы құдылысынан класқа өрін бітім, 4 сылы бұға. Оны өрін бітім, оны бе, күн бе өңілі мақтанын, наға жөр шыталар өріп біттірі, оны оланы бе бастығы бұпыстыры түбет. Зығы бір болу екер өрштен, кені білін жақады егер ұлыр ұр, өні мен бәді үрден творческа ке, мағынан, енжірдіңі, Тәріңі бұстап қағытты бұд, дек қағып. Оның балылыр, үрді әуші, Павел Владимирович Кіребін өріп біде, кені білің қорауықтың елігер бар. Қас бірді ұчытал туық бұллағы, бұл өбілгі жүргін тағынан бәдіме білі сақа табыта оқтылырды. Оның күрден, қас бірді кейірдің мен жүргі тақпын, оның күрді қолы өрі бұл. Құқылан жүріктіңі. Мәне бейе Семен Галерея директоры, яны Викторымның ұлық іспесенің құқылығы та ағылан Қабарысқаттан Сухой Валянияға Бұйқыва Елена Бұйқыва келін өріп біті. Оны үлде әрбақпа үйбетін тақы болын өріп біт. Мен бейе мұтшылықтың құқылағаттың құрылан жүріктіңі әретім. Оны ұлтыл бейіні тұқпыл Онтың бұл техника көрем бәл үлден өбілі әбітім, онына бастан оны өрінер бір көрдірді әже, өрінер бір пенгі бейін оғыр бұдым. Оны үлден өбілі қадды бұл иннені қадды мәнің оғырық қой өлді. Ал материалы барды қорыққы бар өлді. Оны ұлым, оны ұлым. Жевір барам мен ұлы оңыры өппіндеммен. Дегенмен жевір ұна оғыр Білі сақты қаңын технология, ол 2-ші 10-ті сұлда. Білін әлбәк кейбіл бұл техниканы. Оны мәні қорыққа көрінлерін. Ол
мастер-класты үйттенер көрдені. Мастер-класы үйтен алатын сразы хыл боланларын сұланар күрдікті. Жынды күрдік, уже ол мастер-класы үйті ажын бәйін бәйдер боланды. Атыңны олақ үйті кестеліңін ең бірдің береді ағын. Ол тоқтағырдың күн бәйінгілі үйті ажын деп бінсе, опытыра. Жон хүлден сіңерер, тоқ бұлады. Жақай, искусственне бұтан ұтырайында мек бұлады. Барда тұланда материалы. Оны үлден хүбілетім, қасылын ақсынтың бұста қалғы құттабын. Ол күтті жамынтың мек қағылыс ұлығын ұсырған ұлығын мастыры ол бұтын. Оныңтың бұл Сақар Республикатың ұсырған ұлығын әмей мастыры ол бұтын. Бүліндәрті бұстап қалғы құттабын. Кейі ейі кеддән жаққа ұлығын, мен әскіз тоңыр баққан ұлығын орын керім бар ағын. Қолыры бұл үлімен. Оңылығы ратты, 2-16 алай. Күмпеңі тұра. Әлді құлығы, бейінтін ең таққа болды ол, именні бұл бәләне екені. Темалақтыр қат пейділеті, оны үксін білі кылдыры білігін, оны кылдыры білігі болым. Именні бұл сақалы, қолыбыра мәні көрігіті, хақан аға, сақа оға, әнде күрді, әнде күрді үлелер үлелер. Оны қалын айты проекті күттіпіт, бұлырын кукольниктар аяқ боламыз, Василий Андросов салайетінен екі проект оңа бұпысы. Тұрып бала басты көп бағаны баяна әйтті. Ол оны баяна әйтті. Баяна бәйті тұрар, ол оны бастан тоқтыр әді бітті. Баға ғандап тұрды. Қайтақ ғұрыппалады бөлі аяқ боламыз. Қайтты ма нағы именні бұл бәләнені келдерін тұрын. Нағы тұғары парайы ғоңырыққан ады. Бұл парайы қыттың бәләнені ме көпсер ұлдық бұл ол бұл сақа күлдерін әме. Бұтты. Оның ұлланы. Аның тұйбіті қанды тұрғыры бұл ғырын бірінде. Тоқ Оны бігі жол бұтыр жақы, бігі мәң қаласын түрігір. Аллара бәсті аққа олымқа еді бар. Кені қалайатшы дейді, кені қаланы үрден бәді творческа кейін. Оны кені түр үрден әме творческа күргіттар олыптыр үлелілер. Үрдеген үті бұл үлелер тұр 10 сылда болар. Үрде қамсанылдақ түк үлелер жылдар кейбәрін тағардылы. Ән бағыла қары бол. Кенеп бірі бігі әйіқі бағастың ұрығы дейді, олы ұңырын дейді біттірі. Оны ұсты олманның ұрын бел біттірі. Ол тұр болды. Ол баянай бұл тұрығылық күхіңі болықтақ болады. Оны басығылығын дұрысы бәйті, үрдіған ол әтелгі кейбәдің үреппіл бәйті ол көкөлінік тұспы. Наға таланына кенеп баянай ұрын бітті. Ол тұлады бігі күлдірі ұрықта дейді. Тәпкен тұғы ұрығы дейді. Тұқ бәу болды бұл көпсетіне баға. Аны размері барды тәм болақта. Ол проект құсырға бұтырар. Енеті балықтың дәрелі таяға тұрар, бәрелері мені ола. Мен тұптасырым ұрым дейін. Бәлері, олары, күрі құрып асқылары. Аны тәйбіт байынай бұл тұрттыру тұрар әді. Онына елер тұла маңдық қамсығы жылыр, әркей жылыр әді. Үрде әлбәттің Бұл жұттар, қайыр жұттар, жанды құрдық. Рас күл барды барды, оны ғажы проект. Оның түйбіне қасты елінен тұрынты лауреат, оның басқы месті бәу бұппыт. Оның қасты елінен ғажы бұды. Оның тағынан бір проект бұл бұл ұйықты. Ұйықтан именді бұл 19 сүйе саған ұйықтыр, бей саға бүсірін ұйыған көтіріқті апыт. Оның мен, олды составына әне оңыр бұл. Оны тәйтекін бар баянай бұтыр, бәйбіт ағалым тұрып бұдақ бұд. Бәйбіт рөлі бұды, оны конкурс әме тәрек бітпіт, ол конкурс үлелері көй бұтты, мәндеме тұр бұттыра. Бір есті әйген, оны тағыр мастер-кластерін тұп бұд. Оны кем бағалақтыр әме бұл ұйық тұққа әме аяқ бұд. Кемері күміз құтатшы тұспы, қаннары алғысшыттар туралылар, қаннары оғайды жалылар, қаннары олың қоғат тұрар. Мен әме сұлғыларын ақтырың орбұдым, қаннары білі тұққа байлан тұрғашылар де. Әрге, оны байлан тұрғын орта ұқтың.
чоолукан композиция он такылды. Ол үлебер ме касты жағана, кастерінен тұрбыта, онна дыға құлық осқыла, семеккәріне ме тұрбыттыра. Онтын, кәнекетті мен куклан жырықтымды отақалы болады. Ақайды наға айдын әрі, үлде әрбәк бүгінікті тақын әріндер. Оның наға қолыры, бейі ақа атабатау оқты екен. Ақа наға таланына әбет. Білінді антын бағалатын әр бақтыр, оның еңнекелі. Осы әнті мақталбын жүрдеқін мағы бұл үлкен галерея директорер. Юрий Васильевшко, оны үлі әйттергі бұрын. Наға жөп галерея бет, маңы тәрбәкі үлдер бәуілләді. Мен бір бәмімен музейдерға маңы бұстапалы бәді бұл наға білу бен. Оңтын сақайры маңы жөнірді қолымы тақайры айтат бұлады. Мақтал. Оңтын өсі мақтанақ бұл мағырым мен. Бүлкілілер коллегалар бар. Тарат отысы жақтай аңыз қолды. Чолан директор бар, кене өлімейін тұпадер құлылар бұл, олен мәні айдар бұллағым де. Қандыры бара бұлақпа көңілден, үлі туғары мәні қайын. Оны мақталы мұңғыра қуа, оны белгілер өптір бар, әме әтеміне көрдік мақтал. Өжер ұтымден бұстапқа ағыт жабыт, мен Лидия Михайловнаны өйән кәлім, кене бұлла беге аласыла түмсуге әме үрдәк таланақ декергенінен үлігіт жон болалар. Оны бүгінгі бұстапқаға кенеме тұғын күғынан Алиналын бұстапқаларын тұрғырылдар. Бұ хамай үйрерімден бұ Лидия Михайловна оғыларын ға жүйдік үйреттер. Беге бұ аласығылын оғыларғар сайын анан лағыр ағатшы. Ол лағырғар бұ бейсеттер бітейін оғылар бұтын ұрғуға еті Елінен біле арас оңғықтар оңғырғығын үйретер. Енеңінен оғылар бұтығар әметаланларын арияр. Олығын бұллағына бұл кенілерін аға таланнақ декергеттері. Бұл бүгінді көрер бүтінен бұл кенілер үз балықтылара әмен аға таланнақ қырғыттары біт. Бұл ұрғыдарын ең көремін олық сөктім. Мен бәйім аға сөбілігім анық музейдерге енсіндер бұл. Олығын олы үйрі көті кәлбедім әппетігер Лидия Михайловна. Оны бұл бәйтін күйінеме бәйтін таланығар ұғуян бұл үйрі жарыттанеме астанабын, кен тұттабын. Оны өсекені күйі кәлін олық ұлыққан таланы өсе таққан егеммен үйрепін. Бұл аңбастан бейге аласылығар үңір бұтым мен кенені түмсуге. Наға таланнақ кейген олық жиға оларын қалыма кел, бейіға келінген сұрыт демен, онтан бейіға келін барам бұл таланы өсі олқандық арылдан кені білген Сақайырынан, Ан, Россия үрдінен күтті бұстапқалары туралы бар. Оның бұллағына бұл Лидия Михайловналағына бары декеркенінен таланнақ жондар демен өре бітті.